Tapang naman ng aso dito. Ayun, may mangga, oh. Ayun nga, dahil Mangga tayo bangga. Ikaw ang aakyat, ano? Ba't ako? Diba, siyempre mas mahaba ka para sungkit ka eh. Tara po tayo yung mangga. Sige, sige, sige. Akyat ka na, akyat ka na. Mukhang mataas, pare. Kaya mo yan. Kaya mo yan, mahaba ka. Sige, oo. Pamulog natin sa aso. Sige. Walang buksan ako ang ganda. Diba, pare? Hinog na. Hinog na ba? Oo, hinog na. Hinog na, pwede na. Oo. Ha? Pwede na, pwede na. O, bumaba ka na yan para sungkitin na natin. Sagot. Ganon yan. To the ball. I see. Here's a Romano. Di ko at tutubo libutad naning maragle kilan mo mangayong ko ang talan mo mamamate at nung bakit makisuksuk itang kayang balang tangke king salitang makarima dalit ke ngiriabe Jessie at Celesti ni Palsintala Pureti ni Kaburing makalihin king pengari ni babae king busal na ning paggabiye ligaya rang makawili ang tila mong atwang kambal king balerin pati-pati tumewagas at dalise king karelang sumpanan sasakyana tanuran nitang tela sukle bulan at ninuman yung magtaksil karelang sumpanan ustisyayang pinsan metong bayaran dang kamatayan makanyan lang ikalugod at duwang ayop ning pangulo manenayang minsan metong king aldoning panikalup dapat biglang may milatan ing mapait diling tagpo ing banwana ni may kamal may baboing pangalalo kananong may makanian itang indoning dalaga ing mabanding itulado pagkitang uning anak na samantalang ining say-say tututuliang inesinta dapat nga naning pengari king burimi manusika kapitangan naning bengi patak-patak pa inguran tulid awang ning babae pintalane at palmuran at siya kaya may kakatsak babae kang salawahan magkipusong at walo pa sisilo ibanya miglareya itang say-say inangisi at mig salita kanaraman eko taksil king binyemong kapusumpa hanggang ini bandine pa ining puso daraya kunan mo kuto kitanda ka kung kaka maniwala totoya ketang awang sinalud nen nitang Jessie
walain paninakit lugod itang sinalisi kapot netang ng pengari makiramdam ting palsimi tatangis lat pa papiglong tagal ka rin tagal kening ing mabanding titulado kaya beryaring tatagal susulwanda ing pelalong matalayib at masukal kapot netang ikalugod lalam tete labing busan eray kuwamang sa likod ikwadalaring atagal karasaras ning mabandi inakdak ni kitang sundang mewakwak iya insalo na kitang Jesse at mi bulang pangayakit naning say sintanang mi palamang ang tingkil na inakdak na malaguning katawan bakalunos patak-patak itang dayarang tutulo miragsalang mikakaul ang tiwaring itong lamo kapotan niyang sulwan dala ringadwaring duwang bigo limbog na lang ang tingbula may wala lang arabalo makanyan lang nagmulala retang sablang pakabante karening aduang tanaman lamuwari mikimale at maribat na kanita kinalat na kimarangle tinawis na kitang lagiong di ko tama na marine Bren yang kaya katamong Videographer. videographer yung Bren na maragulat yan.